မြို့တို့သည်ဤကတော်တပြိုင်တည်းထိဥပ္ပိစေယုံဖြစ်နိုင်ကြပါကုန်မူကားဤကိနစိတ်တည်းနာတခုသောစေဖြင့်ဤကတာစိတ်တတ်တခုသောစေဤဥပ္ပါဒောဝါဖြစ်မှုဥပ္ပါကုလကောင်ထိတိဝါတိမှုထိကာလကုလကောင်ဘင်္ဂောဝါပြတ်မှုဘင်္ဂောလကောင်တက္ကဘဝေယဇန္တိတုံဇန္တိတုံသိရှိအံသောငါတက္ကတက်ကောင်းသည်ဘဝေယဖြစ်လျာ၏စိတ်တေခဏတခုအတွင်းမှာစိတ်နှစ်ခုပြန်တူဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တခုသောစိတ်ဖြင့်တခုသောစိတ်ရဲ့ဖြစ်မှုတည်မှုပြတ်မှုလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ဥပတိပင်ကိုသိမယ်ဆိုသိကောင်းနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့လို့ဘာဖြစ်လဲဒွေပါဏဖန္တာဝဝေဒနာဝတိညာဝစေနာဝစိတ်ဓာဏီဝဧကတောဥပ္ပေဇနကာဏီနာမနှတ္ထိဧကေကမေဝဥပ္ပေဇတိဒွေပါဏဖန္တာဝပဏ္ဍထောသို့ပင်ဖြစ်ပါတော်လည်းပဲဒွေဖန္တာဝဖန္တာနှမျိုးတို့သည်၎င်းဒွေဝေဒနာဝဝေဒနာနှမျိုးတို့သည်၎င်းဒွေတိညာဝတိညာနှမျိုးတို့သည်၎င်းဒွေစေနာဝစေနာနှမျိုးတို့သည်၎င်းဝေစိတ်တဏိဝစိတ်နှမျိုးတို့သည်၎င်းဧကတောတပြိုင်တည်းထိဥပ္ပေသနကာဏိနာမဖြစ်ပေါ်ယောရှိကြကုန်သည်မြည်သည်နတ်ထိမရှိပေဧကကမေဝတခုတခုစီသာလျှင်ဥပ္ပေသတိဖြစ်နိုင်ပေ၏စိတ်တေခဏတခုအတွင်းမှဖတ်တာနှစ်ခုမြိုင်သူဖြစ်ယောဓမ္မတာမရှိဘူးဝေဒနာနှမျိုးမြိုင်သူဖြစ်ယောဓမ္မတာမရှိဘူးသိညာနှမျိုးမြိုင်သူဖြစ်ယောဓမ္မတာမရှိဘူးသေရနာနှမျိုးပြိုင်သူဖြစ်ယောဓမ္မတာမရှိဘူးအတိစိတ်နှမျိုးပြိုင်သူဖြစ်ယောဓမ္မတာမရှိဘူးဖသပိစမကတရား၅ပါးကိုဥဒေပြီးပြောလိုက်ရင်ကျန်နေတဲ့စေတသိက်တွေလည်းပုံစံတူပဲနော်စိတ်တေခဏတခုအတွင်းမှာစိတ်နှမျိုးစေတသိက်နှမျိုးစီပြိုင်သူဖြစ်ယောဓမ္မတာမရှိဘူးဧကေကမေဝဥပ္ပစ္စတိတစ်မျိုးစီသာဖြစ်တယ်စိတ်တေခဏတခုအတွင်းကြည့်လိုက်ရင်စိတ်ကတစ်မျိုးဖသတစ်မျိုးဝေဒနာတစ်မျိုးသိညာတစ်မျိုးစေတနာတစ်မျိုးစသည်ဖြင့်တမျိုးစီသာလျှင်ဖြစ်တယ်နှစ်မျိုးပြန်သူဖြစ်ရဓမ္မတာမရှိဘူးဒါကြောင့်ဧဝဉာဏဗုဒ္ဓဘောစေတ္တဘာဒီနည်းအဖြင့်ဉာဏ်ဤစိတ်တခဏတစ်ခုအတွင်းမှာအများကြီးဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလည်းလွတ်အောင်ကျန်စီတ္တဘာကျန်စီဖို့လိုတယ်နော်ကဲဒီလိုဆိုလို့ရှိရင်စိတ်တခဏတစ်ခုအတွင်းမှာစိတ်တစ်ခုစိတ်တစ်မျိုးဖတ်တာတစ်မျိုးဝေဒနာတစ်မျိုးသိညာတစ်မျိုးစေတနာတစ်မျိုးဉာဏ်တစ်မျိုးပဲဖြစ်တယ်ဆိုရင်နော်အရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရောမြတ်ကြီးကဒီသမဘတ်အတွင်းမှာတည်ရှိနေတဲ့တရားတွေကိုဘယ်ပုံဘယ်ပန်းဗဏိလအဖြစ်ရှုပွားတယ်လို့ဒီလိုမေးစရာပေါ်လာတယ်နော်ဧဝံတန္တေကထမဟာထေရတ္တအန္တောသမဘတ်တိယံသောလသဓမ္မဝိတိတဘဂတဟွန်တိနိဧဝံတန္တေဤသို့ဖြစ်ခဲ့သည်ရှိသောကထံအဘယ်ပုံဘယ်ပန်းဗဏိလအဖြစ်မဟာထေရသာအရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရောမြတ်ရဲ့တန်တန်၌အန္တောသမာပတ္တိယသမာပတ်ဤအတွင်း၌သောလသာဓမ္မ36မျိုးကုန်သောနန္တရားတို့သည်ဝိဓိတပါကတာထင်ထင်ရှားရှားဟွန်းတိဖြစ်ပေါ်၍လာကြလေကုန်သနည်းထင်ထင်ရှားရှားသိပြီးတော့ဘယ်ပုံဘယ်ပန်းဗဏိလအဖြစ်ဖြစ်ပေါ်လာသလဲသမာပတ်အတွင်းမှာနော်အဲ့ဒါကိုအထက်ကနဆရာတော်ကအကြောင်းပြထားတယ်။ဝုထာရမဏနာပရိဂိတတာယဝုထာရမဏနာဝုထုနိအာယုံတို့ကိုပရိဂိတတာယပူတွဲ၍သင်စီထားသည့်အတွေ့အကြုံဒီဒီလိုအကြောင်းပြတယ်။ဒါအချင်းကျုပ်ပဲ။ဝုထုနဲ့အာယုံကိုပူတွဲပြီးသင်စီထားတယ်။မိယာဝုထုယုတ်အာယုံယုတ်နော်သုံးဖို့အာယုံတစ်မျိုးပေါ့ပညာဖြစ်ခြင်းလည်းဖြစ်။အာယုံနဲ့မိယာဝုထုယုတ်ပူတွဲပြီးသင်စီထားတယ်သတ္တောလည်းဒီနေရာမှာဝုထုအရာကတော့သက္ခုဝုထုဆိုရင်သက္ခုဝုထုလို့လည်းခေါ်နိုင်တယ်သက္ခုအကြည့်တတ်ကသက္ခုဝုထုလည်းမြည်တယ်သက္ခုဒွါရလည်းမြည်တယ်အမြည်နှမျိုးရတယ်သို့တော့ဟရိယဝုထုကြတော့ဟရိယဝုထုကအမြည်ရတယ်ဒွါရအမြည်မရဘူးဒါကြောင့်ဒီနေရာမှာကတော့ဒွါရကိုဆိုလိုတယ်လို့အထူးသဖြင့်သတ်မှတ်ထားပါတယ်နော်သက္ခုဒွါရသောတဒွါရကာဏဒွါရဇိဝဒွါရကာဒွါရမနောဒွါရအဲ့ဒီဒွါရကိုတစ်ဖက်ကသိမ့်စီတစ်ဖက်ကအာယုံကိုလှန်သိမ့်စီရတယ်အဲ့ဒီအာယုံနဲ့ဒွါရနှမျိုးကိုပူတွဲသိမ့်စီထားပြီးတော့မှဒီနန္တရားတွေကိုရှုပွားနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဆိုပြီးတော့ဒီလိုအကြောင်းပြထားတယ်။အဲ့ဒါဒီဥစဉ်တို့နာဂမထံကိုရှုပွားနေတဲ့ယောဂီသူတော်ကောင်းများအတွက်ရှုပွားတတ်ရည်သိမ့်စီတတ်ရည်အတွက်အဓိကအချက်ပဲနော်။လိုက်နိုင်ရမယ်စီကံအရေးအကြီးဆုံးသောဥပရိသတစ်ခုပဲနော်။မိယာဝုထုယဥမာသက္ခုအကြည့်တတ်ကိုမှီပြီးဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့နန္တရား
ဆက်စရတိရှင်းလုံးရှိပါတယ်နော်သကုဝိညာဉ်နဲ့တကွာသဗ္ဗစိတ္တသာလရဏစရတိခုနှလုံးပေါင်းရှင်းလုံးရှိတယ်အဲ့ဒီနန္တရားရှင်းလုံးကိုစနစ်တကျရှုပွားခြင်းနဲ့ယောဂီသူတော်ကောင်းတွေဒီဆက်ကုအကြည့်တတ်ကိုမမြင်ဘူးသေးရင်တော့ဒီနန္တရားရှင်းလုံးကိုရှုလို့ရပါမလားမရနိုင်ဘူးအဲ့တော့ယောဂလတကုတော့မဟုတ်ယောဂလအများစုရဲ့ယူပါရောအယောင်ကိုဒုတိယအလံအယုံယူရမယ်ဒီဆက်ကုအကြည့်တတ်ကိုအယုံယူနိုင
ဒီကိုပါဘုဒ္ဓရွှေရှင်နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပုံစံဓမျိုးလာတယ်ဘယ်လိုပုံစံဓမျိုးလာလဲတဋ္ဌဧကေကံအာရမဏံထွေသူထွေသူဒွါရီသူအာပါဒမာဂိစတိအထသလိနိအထကရာစာမျက်နှာ 14 ယူပယုံဒီစက္ခုပတ္တာကတိတဝတင်ခဏေညေဝမနောဓွာရီအာပါဒမာဂိစတိယူပယုံဒီစက္ခုပတ္တာကိုရိုက်ခတ်ပြီးတဲ့အချိန်ခါမှာထိုရိုက်ခတ်တဲ့အချိန်အတွင်းမှာပင်လျင်မနောဓွာရမှာလည်းသွားပြီးတော့ထင်းတယ်စက္ခုဓွာရနဲ့မနောဓွာရဘဝင်ကပစလနန္တပင်စယောဟောတိတိအထောမနောဓွာရမှာသွားထင်းတယ်ဆိုတော့ကဘာပြောတာလဲလို့မြင်ဘဝင်လှုပ်ချင်းရဲ့အကြောင်းတရားသွားဖြစ်တယ်လို့ဆိုလိုတာပါတဲ့နော်ဘဝင်လေးလှုပ်သွား
ဒီစကုအကြည်ဓာတ်နဲ့စကုဒွါရနဲ့ဘဝင်ဓာတ်မှာဘဝင်မနောဒွါရမှာဒီယူပယုံထင်ပုံပဲဒီတော့မိမိတို့ကစကုဒွါရဝိတိစိတ်စိတ်တိတ်ဒီယူပယုံကိုဆက်လက်အာယုံယူနေတဲ့မနောဒွါရဝိတိစိတ်စိတ်တိတ်ကိုသိသိချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘာလို့ရမလဲ စကုအကြည်ဓာတ်ဘဝင်မနောအကြည်ဓာတ်လို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ဒွါရနှစ်ခုကိုပထမသိသိရတယ်ဒုတိယယူပါယုံယုံကလတခုသို့မဟုတ်ယုံကလအများစုရဲ့ယူပါယုံအယောင်ကိုလှမ်းအာယုံယူရတယ်ထိုယူပါယုံအယောင်ကစကုအကြည်ဓာတ်နဲ့ဘဝင်မနောအကြည်ဓာတ်မှာပြန်တူလာပြီးရိုက်ခတ်တဲ့အချိန်ခါမှာစကုဒွါရဝိတိစိတ်စိတ်တိတ်နဲ့ ယူပါယုံကိုဆက်လက်အာယုံယူနေတဲ့မနောဒွါရီကဇောဝိတိစိတ်စိတ်တိတ်ဖြစ်ပေါ်လာမှာဖြစ်တယ်နော်တတ္တဂန္ဓာရတ္တဖုဒ္ဓဗရမဏေသူပိအေသေးဝနယောဟောတတ္တယောဂန္ဓာရတ္တယောဖုဒ္ဓဗာယုံဒီမှာလဲဘုံသံသူပဲနိဒုပဲမှတ်ပါလို့ဒီလိုရှင်းထားတယ်ဒီတော့သောတ္တဒွါရဝိတိစိတ်စိတ်တိတ်နဲ့တတ္တယောကိုဆက်လက်အာယုံယူနေတဲ့မနောဒွါရီကဇောဝိတိစိတ်စိတ်တိတ်ကိုယူပွားခြင်းနဲ့ယောဂီသူတော်ကောင
တ်ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ဒွါရနှစ်ခုပထမသိသိရမယ်ဒုတိယအတန်တတ္တယဣဇ္ဇတကအတ္တမဲဖြစ်ဖြစ်ဗိဓကအတ္တမဲဖြစ်ဖြစ်အတန်တတ္တယကိုလှမ်းအာယုံယူရမယ်ထိုအတန်တတ္တယကဒီသောတာအကြည်တနဲ့ဘွေမနောအကြည်တမှပြိုင်တူလာပြီးရက်ခလိုက်သည်နှင့်ဒီပြိုင်တဲ့ထဲသောတာဒွါရိကဝုဒ္ဓိစိတ်စိတ်တေအတန်တတ္တယကိုဆက်လက်အာယုံယူနေတဲ့မနောဒွါရိကဇောဝုဒ္ဓိစိတ်စိတ်တေဖြစ်ပေါ်လာမယ်ဒါကရှုဘဘုံနီးစနစ်ပဲနော်နောက်တစ်ခုဂန္ဓာယုံဂန္ဓာယုံလိုင်းကိုရှုကျင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဂန္ဓာအကြည်တနဲ့ဘွေမနောအကြည်တနှစ်ခုကိုပူတွဲသိသိရမယ်ကနဒွါရနဲ့မနောဒွါရအနံ့ယုတ်ကလတက်ခုသို့မဟုတ်ယုတ်ကလအများစုရဲ့ယူပယုံအံခန္ဓာယုံအနံ့ကိုလံအာယုံယူရမယ်ထိုခန္ဓာယုံအနံ့ကခန္ဓာအကြည်တနဲ့ဘွေမနောအကြည်တမှပြန်တူလိုက်လာပြီးရိုက်ခတ်လိုက်တဲ့အချိန်ခါသို့မဟုတ်ထင်းတဲ့အချိန်ခါမှာအနံ့ခန္ဓာယုံကိုအာယုံယူနေတဲ့ခန္ဓာဒွါရိကမနောဒွါရိကခန္ဓာဒွါရိကဇောဝိတိစိတ်စိတ်တွေမနောဒွါရိကဇောဝိတိစိတ်စိတ်တွေဖြစ်ပေါ်လာမယ်နောက်တစ်ခုရတ္တယုံလိုင်းရှုတော့မယ်ဆိုရင်ရတ္တယုံကိုအာယုံယူပြီးဖြစ်ပေါ်နေတဲ့နန္တရားတွေကိုရှုခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲဇိဝအကြည်တနဲ့ဘွေမနောအကြည်တကိုပူတွဲသိသိရမယ်ယုတ်ကလတက်ခုသို့မဟုတ်ယုတ်ကလအများစုရဲ့ရတ္တယုံကိုလှမ်းအာယုံယူရမယ်ထိုရတ္တယုံကဒီဇိဝအကြည်တနဲ့
Bowen Mano, Ajida, my genu lavi, Yanka de Akadomo, Tenlare, Achinkama. Ziwa Doriga, Zovati, Sisidi, Rada Yongo Sale, Ayo Unit, Mano Doriga, Zovati, Sisidi, Pipolam. Eri Bones and Senate, Diziam. Put up by your life, Ayo UB people, and Nadiago, Dizzy Genus Lucian. Maybe Dizzy loaded. Put up that Tinsaya, Deniaba, Uboma, Demba, Deniaba, Sujabazo, no? The mood is an egg at Dembalo Kosua, the Tuniama, Daliba Pansel, Gala Monkime. Yogla de Daguela in Tuniama, Yok, Gala Amusa, Namu, Yok Musa, Lizeli. Oh, you by no of Yoka Bibi. Eddie Lizeli Muda Yodiadi Dega, Gaya, Ajidane, Go, Denziba. Poemano, Didagule, Denziba. Digaya, Ajidane, Poemano, Didago, Buddha, Denzibido, Digaya, Ajidane, Niga, so Yogla de Kuma, DC Nide. But how we don't know, days of the whole while longer needed that to go with Ayo Ujiba. Topoda by Daga, Digaya Ajidan, and women are Ajida, but Bianu Labi, Yaka de Aka, Tene Aka. Put up by Yongo Ayo Unite Kaya Duari got Zawiti, says the day, Mano Duari got Zawiti, says the day, people Lali May, Daga, Shoe Bubble, Nisanib. And Dagaras Yaroga, Bari, and Uboma Beta Lumido. Yadahi, the Guno Agadi Naganda Waruka, Nili Amano Waruka, the Kinsa Gadidi, Sayasada, but we are pretty hingedi. Sadi Pimpovia. Fabiola? Was the noddy? Nakalita Gonga, the Bingo Nar. Nayaka, Nida, Nida, a chain, Nayaka, let the bing of my Nayak, Nayaka, Nida, a chain, so jazzo, no? The Gaili de Guma, Nakalita Gonga, Nala be looking. Nagrin Nalai did it, the Janet did the gang legal, slow bureau. The gang slowed on it, the gang a yet museum, but ten yet slowed her, huh? Biandu, yeah. Eddie Boza and Dame. Do you buy young guys? Sako Ajidana, women or Ajidama, Biandu go la bureau, Yankanid. Eddie Yankanid, the Bogo. Tensha or Yogi Bogoga, but a man, they see Bidoma. No? Eddie Witty 60 Nandiago, they see it. Taha Nandiago, they see Boya, and Peter. Eddie Senego Mula Ubri Banada, Atagra Samina, Chausima, Lija, Pobia Tavare. Sinari Buddha, Guromiaji, Jedon Dore, Seni Pibare, no? Eddie Seni and Nandiago, Lizia Majid. Taja, Giniama Basa Puentale. Here in a he who do say what Aramanesa, Bregi, Dandina, Dedan Domana, Ubada, Ozenda, Ubado, Bagado Hodi. Tana Awazenda that Tana Bagada Hodi Beda Awazenda that Beda Bido Bagado Hodi Dina Wodan, we did that Obe Zandi, we did that Uba Tandi, we did that Abandon Kitsandi D. He cherries a one Terina Sindani Burdamatim Yadi Utu Siva, Mia Utu Yokulago, Wadora Gulago Aramanenza Ayongolago, Brigi Dambudwe, then Zita Abe. In that to the Utuni Ayongo Buddha, this itadi, a dredger. At that toshin that he Buddha Goro. In that to the Utuni Ayongo Buddha, this itadi, a dredger. Did that the man and to Zanan de Yadui, Uba Dam Pichin Uba the Bogo, I was in that singing here, she thought at that toshin that he Buddha Goro Miai at the Nanai. Uba do Pimu Uba diadi Bagado Tinsala di Hodi Pi. Hanadi Mutigalago, I was in that singing don't that here, she thought at that toshin that he Buddha Gromia at the Nanai. Tanadi Mutigaladi, Bagadantin Shaladi, Hodi P. Bidam Jesim Bengo, I was in that singing here, she thought at that toshin that he Buddha Gromia at the Nanai. Bidob Jamu Bendiadi, Bagadotin Shaladi, Hodi P. Dina Tojo. We did that Obe Zandi, we did that Uba Tandi, we did that Abadangi Sandi D. Tintin Shasha Dili, a people la jago eat. Tintin Shasha Dili, a divinity jago eat. Tintin Shasha Dili, a chopia, doja, lego eat, who ye old damn piace, hoja, or mujin pipe eat. Taga, cynically, no? Long hungry, a load of good load at Chinkama. Lina yam, cynic gong to cook, chipare. Eddie cynic a day. Nadia de go, Daisy yam, kid. Daisy de Chinkaja, a good yogi bogo. You buy your line that I own like and I own like that I own like put up by your line. The my own lines will be the Chowline senior. Eddie Chowline, Emma, Adi Gamiga, Yogi Book, or Chicken, Messalusi, and
有的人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 有的People need it, Nadia Rigola, tell me we bother not you going to go, your job be tabar. Guru, I do that bogo and in a bjojao, no? I do that bogo and in a bjoda at Chinkajaro. Di Nadia Rigo, Desire, a bima, Gunaga. Who do net Iron Goro, Buddha, Desi, Dado, Mane, Dabi Melu, Edino, Desire, Cinema. Who do not do I like Nadia Digo Chongomi, then see the Senelesi? That is a Shibanina, then see that Nisani Delesi, the young Nanigo, then see that, no? Not a good Irena, the Senabanina, young Nanigo, then see the Lesi, Hananga Banina, young Nanigo, then see the Lesi. Benina, where they see, then see, Mimi, so Asidro, then see, nine bandit. Good or Diniama, not the Nigoro.アリナディアリゴサビデンゼリアバイマンパダガサデンゼリアニセネガデクウィラナガサデンゼリアニセネガデクアリゼイウィニングアサデンゼリアニセネガデクウソビロドングポビアタラシムーラバナダアタグラマレポビアタバレウィドリメアタグラマレポビアタバレナムーラバナダアタグラサメナニアシセネアシセディサディマアジェアピンポビアタバレエイドကြည့်ဝိတော်ဟိအရူပကမ္မဋ္ဌာန်းဤအပိနိဝေသောဖဒဝတိနာဝရဏဝတိနာစိတ်တဝတိနာတိဆိုပြီးတော့မူလပဏ္ဍအထက်ကရာပထမအတွက်ဇာမေနာ280မှာဖော်ပြထားပါတယ်နော်နံကမ္မဋ္ဌာန်းသိသိနိမှာဖဒကစသိသိတဲ့နိစနိတခုဝေရဏကစသိသိတဲ့နိစနိတခုအတိစေဝိညာဉ်ကစသိသိတဲ့နိစနိကတခုသုံးခုရှိနော်အဲ့ဒီသုံးခုမှာဧကေသတဟိသံခိတေနဝဝိထာရိနဝပရကိတေရူပကမ္မဋ္ဌာန်းဤတတမိအာရမဏေစိတ်သာစိတ္တိကာဏံပထမဘိနိဗ္ဗာတောတံအာရမဏံဖုဒ္ဓတောဖတ်သောဥပိ္ပဇတံအာရမဏံဖုဒ္ဓတောဥပိ္ပဇမံတောဖတ်သောဘဂတောဟောတိတချို့တချို့သောယောဂဝဆရာပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍမှာတော့အကျဉ်းဤနဲ့ပဲဖြစ်စေအကျဉ်းဤနဲ့ပဲဖြစ်စေယုတ်တရားကိုသိသိလိုက်မယ်ဆိုရင်ထိုယုတ်တရားတိဟုသောအာယုန်၌စိတ်စိတ္တိတို့ရှင်းဥစွာကြားရောက်ခြင်းသဘောလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ထိုယုတ်တရားတိဟုသောအာယုန်ကိုတွေ့ထီသောအခြင်းအပြင်ဖြစ်နေတဲ့ဖတ်တာထင်ရှားတယ်ဧကိသတတံအာရမဏနုဘုန်ဒီဥပိ္ပဇမနဝေဒနာဘဂတဟောတိတချို့တချို့ယောဂဝဆရာပုဂ္ဂိုလ်ဒီမှာတော့ဒုယုတ်တရားဒီဟုသောအာယုံရဲ့အယတာကိုခံစားလျက်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဝေဒနာထင်ရှားကြတယ်ဧကိသတတံအာရမဏပရိကေတဝဝိဇာဏံဥပိ္ပဇမနဝိညာဏံဘဂတဟောတိတချို့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီမှာတော့ဒီယုတ်တရားဒီဟုသောအာယုံကိုပိုင်းခြားယူတတ်တဲ့ပိုင်းခြားသိတတ်တဲ့သိလျက်ထင်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အတိစိတ်ဝိညာဉ်ထင်ရှားတတ်တယ်တူနဲ့တူမတူဘူးလို့ဆိုလိုပါတယ်နော်ကဲဒါဖြင့်ဖတ်တာထင်ရှားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘာလုပ်ရမလဲတန်ထယန္တာဖတ်သောဘဂတောဟောတိသောဘိနကိဝလံဖတ်သောဝဥပိ္ပဇတိဒေနတတိန္တိဝအာရမဏအနုဘဝမနဝေရဏပိဥပိ္ပဇတိတင်္ဆနမနတင်ညာပိစီရိယမနာစိရဏပိဝိဇရဏမနာဝိညာဏပိဥပ္ပိသတိတိဖဒပိစမေကေယေဝပရိက္ခဏာတိဖဒထင်ရှားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တူဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်ထိုယောဂဝဆရာယဟန်တော်ကဒီဖဒသည်ဖဒတူဥတိတည်းသက်ဖြစ်ပေါ်နေသည်ကမဟုတ်ဘူးဒီဖဒနဲ့အတူတကွထိုအာယုန်ကိုထိုအာယုန်ကိုပင်လျင်ခံစားတတ်တဲ့ဝေဒနာလည်းဖြစ်ပေါ်နေတယ်မန္တတတ်တဲ့တင်ညာလည်းဖြစ်ပေါ်နေတယ်ထိုအယုံဘောသောစိတ်စရတိတံပြုံတရားဒီရောက်အောင်လှုံ့ဆော်ပိတတ်တဲ့စိရဏလည်းဖြစ်ပေါ်နေတယ်။ပိုင်းခြားသိတတ်တဲ့အသိစိတ်ဝိညာဉ်တရားလည်းဖြစ်ပေါ်နေတယ်လို့ဒီလိုနှလုံးပတ်ပြီးတော့ဖတ်တာလျင်ငါးခုမြောက်ရှိတယ်ဖတ်တာပိစမကတရားတွေကိုသိသိပါဆိုပြီးညွှန်ကြားထားတယ်။နောက်တစ်ခုဝေဒနာထင်ရှားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်ခဲ့ရင်လည်းမလုပ်ရမလဲ။ယတဝေဒနာပကတဟောတိသောနာကေဝလံဝေဒနာဝါဥပိ္ပဇတိတာယတတ္တိတတိဝရမဏဖုသမဏောဖတ်သောပိဥပိ္ပဇတိတဏ္ဍမဏတိညာပိစေယမဏစရဏပိဝိစရဏမဏဝိညာဏပိဥပိ္ပဇတိတိဖတ်သောပိစမကေယေဝပရိက္ခဏာတိဝေဒနာခံစားမှုဝေဒနာထင်ရှားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းဒီဝေဒနာသည်ဝေဒနာလေးတစ်ခုတည်းဖြစ်ပေါ်နေသည်ကတော့မဟုတ်ဘူးဒီဝေဒနာကို
ဒီယုတ်တရားဒီဟုသောအာယုံအရသာကိုတွေးထီသောအချင်းအားဖြင့်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ဖဒါလည်းဖြစ်ပေါ်နေတယ်မန္တတတဲ့သိညာလည်းဖြစ်ပေါ်နေတယ်စေသောတိုက်တွန်းတတ်တဲ့စေနာလည်းဖြစ်ပေါ်နေတယ်ပိုင်းခြားအတိတတဲ့ဝိညာဉ်လည်းဖြစ်ပေါ်နေတယ်လို့နှလုံးပတ်ပြီးဖဒါလည်းငါကုံမြောက်ရှိတဲ့ဖဒါပိစမကတရားတွေကိုပဲသိသိပါလို့ဒီလိုညွှန်ကြားထားပြန်တယ်နော်ဝိညာဉ်ထင်ရှားတဲ့ပုဂ္ဂို
ဒီနာတတ်တိဒီဝရမဏဖုဒ္ဓမန္တောဖတ်တော်ပြီးဥပ္ပိသတိအနုပမန္တဝေဒနာပိသန္တမန္တတညာပိစီရိယမန္တစေရနာပိဥပ္ပိသတိဒီဖတ်တာပိစမကေယေဝပရိက္ခဏာတိအတိစေဝိညာဉ်တေရှာတဲ့ယောဂီသူတော်ကောင်းဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်လေဒီအတိစေဝိညာဉ်တိဝိညာဉ်လေးတခုတည်းဖြစ်ပေါ်နေဒီကတော့မဟုတ်ဘူးထို့အတိစေဝိညာဉ်နဲ့အတူတကွာထို့အာယုံကိုတွေ့ထီတော့အခြင်းအဖြစ်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ဖတ်တာ
ayongo mada de dinale pipo nide. Two ayong bodo, sesri, dambu, yadigo, ya on long so be dead, si so be dead. Sidinale pipo nide, long babido. Pada, lingago miaci, pada, bismaga diadogo, when yane bencha yuba, then ziba, so be nyanjata, no? You know, depada bismaga diazra, like kanakana, biodu, pada ne, sidinago yule, eh? Then karekana, see when sesri, alo, a joe and dore, diga siaroga, shintava. And I got the Nangamatan Daisy Bone, isn't it? Don't you know? Every don't you, a ya, wasn't it? Nadia go Daisy Dome, so ye, Yogi Duroganga, Gugara, Anabana Gamatango, be de Tare, and Anabana Zanadiagan is that Daisy Bone, Yorom. Your lady and Jingama, she was the nigger, Chabi Taragara, Bago Sat Daisy Amale Zan Ingave, no? Anabana go Brahmazan with Zajiba, no? Anabana be beyond the muddy to don't let. Hijangama yogi draganga, the leader Anabana Gamatama, Nany Navy people, eh? Anabana Gobia Ayavila, Majami, Brivaga, no me, Bola, and Brivaga, no me, Iung you beat us, Zangadi Tinjala, Bramazan, people, Lalip. To Bramazan go with Abida Chinga, Bramazama, Tala, Tabida Chingama, Zangari go, Yamiro, Senior. With the wizard of Bidi Duga, Ingagra, Zangangabasa, Senior. Senior lady and Chinkama. The yogi Duroganga. Oh, she pay. The Madi, Tirongi and Karega, design Garigo, Jim from Yosa, senior Tabi Pinid, a drip. The Jingama and design Gariga, yet Niamara, Tinshani, be people, eh? Tinshani and Chinkama, the Niamara, the Sintelea, Mangara, design Gari, a Jim Yosa. Taka, Taka, Pinidago, me on Chia. With the wizard of Bidi Duga Igagrako, and design Gangabadi. Say the canal bomb Yazo Nish, and do a video. Jane Palm Yazo, Taka Taka, Pinitago, me on GM. Amea Busolino, Diniama Woodhune, Iongo Buddha, Diziam, Lungangu, Sunny Siam. Poemano, a GD, Woodhupi, Debbio Bibi, Dima, Duga, Dizan and Yariga, Manodorago, a subjubi, Haria Woodyogo, Midra Bipimo, Pit Nandiari Pibar. Poemanojigo, Daisy Bido, the Anabana Brivaga no Migo, Ayuva. Teaching Gama, the Anabana Brivaga no Migo, the Lulane Biamudo. The Brivaga no Migo, Ayula, the Brivaga no Miga, the Women of Ajima, Lavi, Vianu Yakaladin, Divinate, Lavi Yakaladin, Divinate. The Zangariga, Biambi, Tinja Lafapit. Matinja and Brahmazan the Marigo, Biambido, Turongiba, Brahmazan Biawenzala. When that be the woman, you go beyond me, Daisy be shoot Tinshala, no? Either Jim from Yaza Daka Daka Jenny Dago, Yaneva, the Bobo be Sure Kajaroma, the Santa Gile Zana Dambuda, the Malo, Cosu Addis, the lady go select Dinzia. Either Zana Dambuda, the Malo, Cosu Addis, the lady go, Dinzia, Baima, Gonaga, Padaga sat, Dinzia, Nisene. When I got sat, then see that Nisene, at this day, when you got sat, then see that Nisene, don't go shoot a jet and kneel on it, don't feel time for it. Dintanamara, Yogi, Yadda option of Vidima, Dinya Dinga Buddha, Yogi, Yedu and Nelido, at this ago, Branatavi, then see that Senego, but Moo David, then be needed, no? No, but we bought another Yala Visolution, no. Nyanega tell you, Slenlavi, Jedua Visolino, let Doni Lomas, we bought another Chubabonego, you can be bad. This is the same thing. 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 This is the same
You like the jetty, Anabana Brivaga, Namega, Diboemana, Himala, be Tilly. At this raga, Valelo, me, Hodeloga, Shinger, and Dime, Zanana, Nama, Uba, Ladi, Sura, and Dai, Mula, Digas, Yaria, Shillinger, and Dime, Anabana Brivaga, Namego, La, Ayo, Yulo, Yaye, Dide, look here, Ayo, Yulo, Yare, the Bob, no? Tanya, at this Anabana Brivaga, Name, Ayo, Yayuje. သဘောအဲ့ဒီသဘောလေးကိုဂျင်းဖာမြတ်စွာထက်ခတ်ခတ်ကစိတ်ခဏဘောမြတ်စွာဖြစ်နေတာကိုမြင်အောင်ကြည့်ရကြည့်လိုက်လို့အသေးစိတ်ကလေးကအဂျင်းမြတ်စွာစိတ်ခဏဘောမြတ်စွာထက်ခတ်ခတ်ကဖြစ်နေတာကိုသဘောပေါက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အသေးစိတ်ဖတ်တာနှစ်ခုလောက်တို့ကြည့်နှလုံးတစ်ခုဂျင်းဖာမြတ်စွာထက်ခတ်ခတ်ကဖြစ်တာသဘောပေါက်ပြီဆိုရင်အသေးစိတ်ဖတ်တာဝေဒနာ၃လုံး လေးလုံးသဘောပေါက်ရင်စေရနာတစ်ခုတို့ကြည့်၅လုံးပေါ့နော်အဲ့ဒီနည်းစနစ်အပြင်ဖတ်တာပစ္စမကတရား၅လုံးကိုပြဏာဏထပ်ပြီးဂျိမာမြတ်စွာတော်ထက်ခတ်ထက်ကရှိပါတယ်တော်တော်လေးအားရပြီစိတ်တက္ခဏတိုင်းမှာ၅လုံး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 အကျိမြတ်စွာဖြစ်နေတာကိုမြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီမှာ၃၀လေးလုံးပြည့်အောင်တစ္စတစ္စအတိုးပြီးတော့သိသိပြီးတော့သိသိလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာဒီ၃၀လေးလုံးလုံးက
ကိုလိုနေတယ်နော်သုံးစက်လေးသုံးစက်လေးသုံးစက်လေးကျင်းဖာမြတ်စွာဘုရားကတက္ကပြည့်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှင်းနှမမနောထရဝဇ္ဇန်လေးတစ်လုံးရှိတယ်ဒီအာနာပါနပရိဘာကနမိတ်အာယံကိုလှမ်းပြီးတော့ဆင်ញင်ဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တဲ့စိတ်စိတ်လေးကလေးတွေပဲဝရိယအတိဆင်နှလုံးရှိတယ်အဲ့ဒီဆင်နှလုံးကိုပါမြင်အောင်တစင့်တက်ပြီးတော့သိသိကြည့်သိသိလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာယောဂီတရောကတိပိုင်းမှာခွဲရှ
ဒုတိယအတွက်သမဏေနဲ့23မှာညွှန်ကြားထားပါတယ်နော်။ သောထောယောဂီသူတော်ကောင်းသည်တပ္ပိတေအရူပဓမ္မေထောလုံးစုံသောအာရုဏန္တရာတို့ကိုလည်းပဲနမနလက္ခဏေနအာယုန်သောညွတ်ကိုင်းတရတဲ့နမနလက္ခဏအဖြစ်ဧကတောကတ္တဝါတပေါင်းပြည့်၍ဣဒံနမန္တိဧကနန္တရာဟူ၍ပတ္တတိရှုဤဒီအကုန်လုံးသောယုတ်တရားတွေကိုအာယုန်သောညွတ်တတ်တဲ့နမနလက္ခဏအဖြစ်တပေါင်းပြည့်ပြီးတော့ဤကနန္တရာလို့ရှုပါဒီလိုညွှန်ကြားထား အာယုန်တို့ညွတ်တတ်တယ်ဆိုတာကတော့အခုကအာနာပါနပရိဘာကနမိတ်ကိုအာယုန်ယူပြီးတော့အခုနန္တရာတွေကိုသိသိခဲ့ရင်အဲ့ဒီနန္တရာတွေဒီအာနာပါနပရိဘာကနမိတ်အာယုန်ဘက်တို့ညွတ်နေအကယ်၍မြတ်ယူပါယုန်ကိုအာယုန်ယူပြီးတော့သိသိလိုက်တော့ဒီနန္တရာတွေကဘယ်ဘက်ညွတ်သွားလဲယူပါယုန်ဘက်ကိုညွတ်သွားတယ်သတ္တယုန်ကိုအာယုန်ယူနေတဲ့နန္တရာတွေကိုသိသိတော့ဒီနန္တရာတွေကသတ္တယုန်ဘက်ကိုညွတ်သွားတယ်အနတ်
အဲ့ဒီလိုသိသိလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာခုနကပရမဇန်ကိုကျင့်တတ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒုတိယဇန်ပုံစံတူပဲဆက်လက်သိသိရပါတယ်နော်ဒုတိယဇန်ကိုကျင့်တဲ့ရင်တတိယဇန်လေးကိုဆက်လက်သိသိတတိယဇန်ကျင့်တဲ့ရင်တော့သုဒ္ဓဇန်ကိုသိသိမိမိကတခြားတခြားသမဘာတိဇန်သမဘာတိရှုပ်ဝတ်ထားတဲ့ယောဂီသူတော်ကောင်းဖြစ်မယ်မေတ္တာဇန်ကရုဏာဇန်မုဒိတဇန်ဥပက္ခဇန်လို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ပြမဇုတရားတ
Nanodri, Gometa. Aduba, Gometani Goba, Buddha Bido, Shuba, that the Yogi Picker in Tometa Zani. Aduba, Zani Goladi by my Yonobi, Tensia Pachet. A Gayamia Gadani Gola, Shuta Bido, Yogi Picker in Gadain Zain Nandia Goladi by my Shuame, a by Pipare, Ponsanduva Shua, no? Shuda by my Uzanodi, Dudia Zan Jayano. Manodara was only a chica, the Jane Jabido, Briga Ubaza, Nulo, Guru Tabulu, Kosu Ada, Gamadra Zori, Mara, Donza Liba, Uda Visara, Mabioku, Ubazara, the Maricana, Uda Visara, Mabioku, so be Tagramma, Damachi, no? Abana Zolo Corres, Zanzo Jadwa, no, Edema, Uda Visara, Diazanjero, Pioqua. Pioqua, Eddie Manodara was a Zo a Jamia of Jenny, D.
Zana dama badi witi edwema. Manorata was I and now nama got needed. Periga ubaza no longer go to the bulu, cosu added, he come out as only the mother, since they don't leave a pibar. Oh, Abanazoga is a bit of widow is a naku, yoked to a dore and dwe, don't that nick good. And I go to Yogi Droganga, Nyan, the Chamion Gibo, Lure, no? Ladube, Tadiazama, Lazy Visologine. Bones and Uber, Ubazara, Domadi, Aka Ubazara, Zori, Mara, Uda Wizara, PD, Mabio Devu. Ubaga Abanazo, Yoyena, Uda Wizara, PD, Alo, Piotra, those are the long Kudalim. Those are Rudas and Savage Regina, Rudas and Maro, Dukaga, Ubazara, Domadi, Akaidega, Piotra. Ubazara, Domadi, Akaidega, Dukaga, Yoni, be pitted, and where those are Adima. Ubazara, Domadi, Zori, Duka, Wurena, no lie. Pidigale, Biogar, no? Pidigale, Biogare, and Dre, no lime resolution, Edima. Oh, Duka, Biogare, and Dre, Wurenaga, Ubeka. Ubeka, Wurenane, Bidiga, Shello, Mayare, and Dre, Bidiva, Biogare. Biogare, and Dre, Ubazara, Domadi came and says the digger, don't the net, don't long kill him. But he got Ubazar, no longer go to the Burima, don't the dome, don't the dome, no? Don't the dome, she do Now by Zorima, now by Abanazoma, this is the Dose Delon Urenama, Ubaka Urena, and Abanazori got a Jimamiazwa, kill him. And a Jimiazwa generated Zana witty addresses, Zana Yadigo Sabido, Diziva. Dizida Abima, Dizana Yadigo, Dizzy Bilo, she Yogi Droganga, Balawam. In a dream hub, no? We are going to do everything. Dim we benny and need relo. We are near. We are near good levy. Shelf with Robert. Ida Namagini, Daya Boda did it. Bree that man or Dada need the Haria Ruban, but the Dina Yadi Bami finished relo. Lambi, delayed it, Chinkama. Shelf with later comma. Dina Yadi, me a fit, Haria Ho to Yogo, Dobby or two. Tado Hadia Rubada, Nidia Budani, Budani, Dida Nisa, they do Badaya Rubani, the Ruban Briganadi, Eddie Nauma, Yogi Droganga, Baluale. Haria Yoye, Mia Pide, Budio de Gule, this year. Budio go, me do every people needed, Junja needed, Ubada Yogi Gule, Celebido, this year. Edima Ruban Brig, Yogi Adigo, this year, Lunga, the Pampian Sire. Dido Haria Hutu, Mia Budio go, this year, Esra. Haria Uduya, Mia Budioga, Bear Budio Lelo, me and a Galadu Budioga. Haria Udune Yogala Dago Adwin Bianu Pine de Budio Dalibago, Haria Uduga, Midua Vipia. Galagwemu, no? Yigalamazi, Haria Uduga, Hoba Galamazi, Budio Daliba, Don Miramio, Mohu, Galadube. Tanya di Bangi Galago, Dagwane, a bang, Yoni, be the Hobo Lure. The Lana Biolas Ram Hodebu, the Buddha Nidhi Danisa de Dubada Yarubani. Budio Daliba go meet your people in the Junjan Ubada Yogi Gulasele, then Zivas, Budio Ubada Yosra, Kumdaula Kundavavi, Naloma Shubaham, Yok, Palosimle, Budio Ubada Yo Alum Pona, Mazene, Lee Haria Dadaga Gala, Kaya Dadaga Gala, Bawa Dadaga Gala, Sediza Atagala, Uruza Atagala, Haraza Atagala, that is selling this year. Anyo, Anyo, Denzi Bilosian Palomina, though the Bambi, the Roba, Robanada, Rubandi, Wawata, Bedi, Eri Yodia Alongo, Pobian, that another one of it. Yolo, Bancha Madava, no? The Donamana Lakana, Namarubana Lakana, Rubani, think about Donamaruban, what would have been the Tono? I am going to go and say that Gunguzin, Bionidaga, Anabana, Privaga, Name, I am Bok, no? Anabana, Privaga, Name, I am Bedo, you can say that the Adwedja, you can say that the Boriga, nah, Pomian that the Boriga, Yonan Nango, a gin up at Dima Bancha, Madaya, Mail, Dilu Jata. Dina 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 Yogi Drogon Apoga, no? Again, you mean Dina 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 Matimasa Finnega in Palua Mele, the Marid of Bian Tudomu Lake. Anabana Pesrodas and the Marie Bon of Bianbido Leonie Swari Teller on Bian the Marie Tudoma, no? The Marie Tonor Leonie Swari Gonga Visor Kajama, Anabana Sangani Tabido, Bianbido Dupan Yogi Dinzi, no?
Yode denzi bira ma nadoka anabana zango deka bian wenza brahma zango bian wenza ji wenza bira chinga jaro ma di nandiya deko bian bira shuji ba no bajao le widuri me dhagra dudiya dwa samina nyana se ngama duka nyonja dhapare no ta zebana ta dena dena mukhe na arubam brekhe dawa arubam brekha na do dukumada arubam na ubadha di dena dura nikheva agadawa Ruba meva puna puna damati dhapa manati gada pambrege dhapa vavotapi dhapa Tasipa na agayvega adato yoga vasra pukoye tandanai Dina dina mukhe na todo nilanto avu mudaphe Ruba yodiyako prege dhava tinsi bive Aruba nandiyako prega nato tinsi to Tadato tinsi gati si to Dini Dasibana agave agave ga dena dena mukhe na toro nila aphe Ruba yodiyako brege dhva dinsi bive av ruba nadiyako brege na toro dinsi to adato yoga vasra pukoye ati nyanai Dukuma dadime nunyani adwaja aruba nadiyati na upadhati matela mamnyala gati pheam Nadiyat dinsi re nisini dani nipo no Aranani dani kanangavani padaka da sa dinsi re ni vinaga sa dinsi re ni adise vinyanga sa dinsi re ni sa dinsi turo nila ni si Bani na bhafya bhe ari nila ni ne dinsi re te achinkama tenwe nunya ni re adwaja di nadiyarika matela mamnyala phini kaya palomne Dena dura nikheba dena dho yogi yanti dura nikheba nangamadhan tezi jen sore dawan longa yako sumpi thajengko agadwa mabiyo muye Ruba mewa yodiyako beliyen puna puna apama atata tamati daban tongta ayi Manati gadaban nalongduen ayi brege daban pancha yu ayi wawadube daban pancha mata ayi Yogo palo wapne Taka taka bjan tezi po lo nire no Arilo Denzibo Lonira Adwaja Ti Nandiya Deko Denzibo Yogi Duragandhi Yepunya Apshinda Yodiyako Denzibo Thabi Phipuro Lonira Parama Jyotaji Bo Zani Wenzaji Zangari Denzibo Zan Nandiya Deko Denzibo Maomye Musalo Cheno Palomla Nandiya Gasa Denzibo Longanko Kheta Khana Chathala Khana Chathala Yodiyako Piyamiro Denzibo Tanja Dithana Bharo Yepunya Apshinda Yoga Nisa Denzibo Senego Bhe Yogi Duro Miyamiyako Tenbhe Bharo သို့သောထူးခြားတဲ့ယောဂီတူတို့တွေ့ဘူးတယ်သူကယောဂတရားတွေကိုစပြီးသင်္စီဖို့သင်ပေးရင်ဘယ်လိုမှသင်လို့မရဘူးနံကမ္မထံကနေစသင်္စီတဲ့စနစ်ကိုသင်ပေးရင်နံတော့သူကသင်္စီလို့ရတယ်နံသင်္စီလို့ရပြီတဲ့အခါအောင်မြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ယောဂကိုပြန်ပြီးသင်္စီခိုင်းသင်္စီလို့မရပြန်ဘူးသူကတော်တော်လေးကိုခက်တယ်တဝက်တစ်ပြက်နဲ့သူကလည်းပြန်ပြန်ပြေးတတ်တယ်အဲ့ဒီလိုယောဂီမျိုးလဲနည်းနည်းဘာဖြစ်လို
ကိုယ်ကိုယ်သိချာစနစ်တွေကြလေးလာကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်ခါကျတော့ယုတ်ကလတေကိုသူကမြင်ပြီယုတ်ကလတေကိုတက်ခွဲမယ်လို့ရင်တက်ခွဲနေမတက်ကအဲ့ယုတ်ကလတေအကုန်လုံးပြမပေါ်တော့ဘူးအကြည့်ပြင်လိုက်ပြန်ဖြစ်အကြည့်ပြင်လိုက်ပြန်ဖြစ်လို့ရှိရင်အကြည့်မှာအာဂတမြောင်ပြန်ဆိုင်ပြုံးနေဆိုင်လို့မရပြန်ဘူးကလတ်ကိုပြန်မပေါ်ဘူးသူကအဲ့ဒီပုံစံစနစ်ဖြစ်နေတယ်ဘယ်လိုအကြောင်းကြောင
ကဲနောက်တစ်ခုကတော့အတိတ်ကြောင့်လည်းဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့အတိတ်ကဘာမီမျိုးစဉ်အရှင်ဝါကလည်းအပြောတာဖြစ်ချင်းဖြစ်မှာကဲဒါကြောင့်ဒီနေရာမှာနန္တရားတွေကိုသိသိတဲ့အပိုင်းမှာနန္တရားတွေကသိမ်ဝေနုညာနေတဲ့အတွေ့အကြုံအတိညာနဲ့မထင်လာမမြင်လာဖြစ်နေခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ဘာလုပ်ရမလဲယုတ်တရားကိုပဲထပ်ခါထပ်ကသိသိရမယ်ကျင့်ဖော်များစွာနှလုံးသွင်းပြရမယ်ညာနဲ့ဘိုင်းချ
တတတတရမဏအရူပဓမ္မတရားမေဝဘဂတဟောတိယထယထအကျင့်အကျင့်သောသောအချင်းအဖြင့်အတ္တဒုယောကဝဆရာယဟန်တော်ရဲ့အတိညာနဲ့ရူပံယုတ်တရားတိသူဝေခာလိတအထုတန်ရှင်စင်ကြတိနေဇတအချုပ်ထွက်ကင်းသည်သူပရိသုတ်တအထုသောဖြင့်တန်ရှင်စင်ကြတိဟောတိဖြစ်တတတတထိုသောအချင်းအအဖြင့်တရားရမဏထိုယုတ်တရားလင်အယုံရှိကြကုန်သောအရူပဓမ္မနန္တရားတို့သည်တရားမေဝအလိုလိုသာလျှင်ပကတထင်ရှားလာကြကုန်သည်ဟွန်ဒီဖြစ်ကြလေကုန်၏ဘယ်နည်းနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နန္တရားကိုသင်္စီနီစနစ်ဤအမျိုးမျိုးနဲ့လှည့်ပြီးသင်္စီလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာ
ဒင်းစီလို့မအောင်မြင်တော့ယုတ်ကိုကြီးဖမ်းပြောဆိုထက်ကတက်ကပြန်ပြီးဒင်းစီရတယ်အဲ့ဒီလိုဒင်းစီလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာယုတ်တရားတွေကလမ်းရှင်းလာလို့အရှုပ်ထွက်ကင်းပြီးတော့သိပ်ပြီးစင်ကြယ်နေပြီအသိဉာဏ်နဲ့မှသိတန်ရှင်းလာပြီဆိုရင်တော့နန္တရားတွေဒီအလိုလိုယုတ်တရားကိုအာယုံယူပြီးဖြစ်ပေါ်နေတဲ့နန္တရားတွေဒီအလိုလိုထင်ရှားလာပါလိမ့်မယ်ဒီလိုဖွင့်ထားတယ်နော်အဲ့ဒီကြေးပြားလ
天马下偏天人，身边没多呗。你见蒙古他敢他敢，身边多红白路啊嘞，不得不要嘞。不来了，担心身边多为什么是边境来面的也低，天下你，那你帮咱对面，南地亚的每天来没面来的，要给多少讲个？你南地亚的个，修坡的龙岗也个，顺便比没他呗。有的要他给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 他全家的人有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 有把有有个这个阿吉达的，不用么弄阿吉达嘛，别你来提那那这个多少问题，这些的的么弄多，有把有个阿有有你的，么弄多的个做问题，这些的的个批掉没？阿里老批来的阿白嘛，伊做的嘛，干嘛做那些狗狗龙做那呢？所以说，为什么讲个棉花地价涨价大嘞？喏，涨价大嘞，情况叫着。阿里干嘛做那些狗狗的嘛？明明说也，那那么白龙嘛，批款没事的嘞，做个着。Griya zo gogu pibare. Griya zo gogu, no lay, agudu zo sana kune. Mahagudu zo shiku bona in zo nesegar or soro. Any Mahagudu zo so needed. Witty says did it. Sakudora, witty says did it. Menodora, witty says did it. Agudu zori bawi needed. Sakudwari got zo witty says did it. Menodwari got zo witty says did it. Go along shuburo, lo needed. Lure Chingajara, the Akudo Diadiga, Mimi, Danamago, Chingama Mapin, Brello, Shumelo, Mizia or Sea. Kudo go pissed at a jangyanga, Yonido, Manadigara, a Chiganta, a diga, a jangyama. Miao to your Shiji, Ayon Shiji, Father Sara, Shimbe, the Yadiga, Jesu Bujins at a Dijoni, Bavar, Dodo, Dijoni Gara Duga, Alone Sessan Nilo. Quare a jangara, Yonido Manadigarane, Ayonido Manadigara.伊斯库多拉乌迪塞斯里的地方，有你多么的地方，还有你多么的地方了。告诉阿爹，第二个别的阿里了没呢？后头了告诉阿爹，送票钱钱的塞斯里的生了老么？多少人送票钱个？有你们那么骗你们，有你多么的地方，骗你们，所以呢，那个手里的骨头都骗的。多少人送票钱的？骂你们，还有你多么的地方，骗你们，所以呢，那个手里的阿骨头都骗的。哦，我那段里个早起的嘛咯，我那段我上班去吧嘞。都要送票价格，慢点，孤独做片面；都送票价格，慢点，阿孤独做片嘞。哎，伊个你后头呢？我那段我上过呗，先问题，啥孤独啦？问题嘛咯，后头。那我那段问题的叫咯，我那段我上，今天苦苦呗，有你多么的地干了，有你多么的地干了，路可怕嘞。伊个有你多么的地干了，出来个，为了那老多拿来路没赢咯，你又把用。A young lego, a young lo, Nalong doing him, the Yoni Domanadi Garalu Core. Yodialo Nalong doing him, the Yoni Domanadi Garalu Core. Nalong with money, the shoot off money, the book. Not a good, did you buy your yawly a pibby bean at the bogo, Yanem Yonjibi, and Isalo Nalong doing it? Money day. Pigeon Benjibi and Isa can yet at the bogo Yanem Yonjibi, Dokalo, Nalong doing it?マニレ、ダヨニドムネディガラリベ。マビアシベ、ジェケ、カイマニダラアフィエ、ディレアダマシレ、ドボゴ、ニャネミオンジビド。アナダロ、ナロンドインレ、マニレ、ダレヨニドムネディガラベ。
Not a cookaro. Did you buy your own? You shall say, oh, not a sin and not sadly don't seem to be finished. No, and not sadly seem to be finished. Do you? You shall say, oh, the work go. I own you, be all eh? Adubalo, Nalon Dunene. Adubalo, Nalon Dungayle, Taha, Yonido Manadi Garalo, Covare. Any bones as any avian, sorry, go. Yonido Manini Gara. Who toy and some fiat, Yonido Manini Gara. ပြောနှလုံးသွင်းပြီးတော့ကိုယ်ရှုလိုက်ရင်စောရီအကုန်လုံးမဟုတ်သူစောရီပေါ်လာမယ်ညံပါရမပါရပီတိပါရမပါရရှုရင်းနဲ့နောက်တော့တဖြည်းဖြည်းသဘောပေါက်လာမယ်အာယောနိတော်မနတိကာရကာရဒီယူပါယုံလေးကိုပဲနေစားပဲဒုက္ခပဲအတ္တပဲသူ့ပါပဲစသည်ဖြင့်နှလုံးသွင်းခဲ့ရင်အာယောနိတော်မနတိကာရဖြစ်တယ်လောဘဒိဋ္ဌိဥဇုံနေတဲ့အကုသိုလ်စောရီစောကြလိမ့်မယ်ဒီယူပါယုံလေးကိုဒီယုတ်ကလကိရိယာယူပါယုံအယောင်လေးတွေ
Majai de yuba yo ayang de kuku na ayang yubi suji ba thoda zori zola le. Durubai ya yuba yo ayang bo thoda be durubai ya wewen down ni le sinaga kli na ayang yuji ko sinaga ga du la bongsan ga mahan phit ni le. Ho aida phit daw ma no. Aida uzo ni le thoda aida ozu agudo zori phit le. Ko pisi athi ma khan ne mimi aingin le bo. Dupeta pogo ga ni la bi do hmin le ne do lai de. Sitema, Makanian Pietor, a young lady Pietor. Any law you buy a young lady Piazimu, I young you be the shooting, Miss Yadia. No? Nada go, Miss Dona, Miss Ria Bare Agudo Zori, go goes up. You buy your net, but the video, Bab Yuma, Bioma, Shiga Pule. Ubama Udena, Galeza Baba, Sojabazo. Do you buy any young lady Pietor of Melina do I do like? Do I be the thing I get a Sitema? Hilup juga oleh mirago. Nampak dapat puan ni dek magang, si magang pihat bar. Dago gosal, dua dago gosal bar es sahwiti. Aida kau ni bagai ini le bangsalali, yang lain ni rupiah lumelu iwayatari, melu layar si magang bo. Yang ni badalu, dah pihat bong dago gosal pihat ni, pihat pula ayam ni dek ubi siwarabe, no? Wizi Gaisa got a young lady, a day, a young lila, no long doing at her Wizi Gaisa. No? That I only the Manini got a chicken, now got Wizi Gaisa, Barney Agudo Zoe did it, Pitabe. That good Agudo Zoe, Shubome, Tavina, deep bangman, and a little Yambi Sansipo, Lubare, no? Sansipo Lores Ragara, Dilo Agudo Zoe, Gudo Zoe, go shoot it, drain it, but the video, Nanini big, we went yet. Webanagara, the Agudos, the Arigo, Biambido, Shuni, Agudo, Tap, Mapipula, Agudo, the Tap Shinni, or Josarana, Madula, you know, Webanjak. Webanola, Divagani, Biambi, Pierre, Apili, the Kudo, Sid. Miazza Viadi, Madri Brana, Doda, Mazida, Dubana, Bangman, Daragama, Zedan, Daraga, Zedandi, Bazanadi, Widaragama, Zedan, Widaraga, Zedandi, Bazanadi. Lado da was a dan da da say dandy bazanadi, we da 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 was a dan, we da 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 say dandy bazanadi. Sadly, hot headed such of you. Any tema Raga da da moha donation to have you people need Agudo, say Sidi, Agudo, say Agudo, Nandiadi gole. Lazy be we but an ashu of Yashi, Nunja Tavar. Any Nunja go talk the lado, the Pagale, Belubian Bido, a few Bivian. Tahaduhadu Pilareka, Shubu, Piaga, Yonjara, Tede Goga Agudo Diago, I will be shooting at Lunganya Yugo, you will be Pia Hora, Mohu Droga Dilu, a few Bivian. A few Bidder Lady Raga, the Cabian Bido, Pia, Viane, Pelu Piam. But a mother, the other me, they do have to a little pita, the Kuma, Massiva, a young dancing mother, Pit, a young game be pitted, but a mother, Tanda, the Kuma, Uzuno, Dana Roma. Masih, masih dia cengkang jarak. Di aku tu dia dia golai, aku tu job bani le, nanti dia golai, mimi ka, suji, dulu ko cipos dia de, ajau dia le dia ko, songsi bilai di nanti dia bola raga. Ali bola bangsa ni ni badelu, no? Mana ka, ujian. Aku tu nanti dia ko, di lo desi aja, surane badelu, mula banana adegram le adija pun thabar, no? Mula benda dah jangan bermain dengan zaman ni aku zaman ni mampu sudah bar, no? Beliau le,
Saku dwari dawa abada gada itaramana kamata da avadena adariya do abinanda do kamara gata yosana ovezadi Saku dwara masyuzwa po, no? Ita yong li Mimi nichai nida yuba yong li daku labi tene Eh tene re di yuba yong go Ayame nida mesilujen kamara gata yosin daku polare นิธารมณีกุสัตตปฏิกตัญโญสนะอุปิสสติมัจจัยตะยุบายุตะคุผิดโลดวาทะผิดเกมะสิปฏิกตัญโญสิปอลาเถะทะเปตวะมันนะก็สิอิญโญเอตังอารมณะวิภาเวดนตมะโทอัตถิติเมญะโดมานะตัญโญสนะอุปิมะมานะติญโญสนะอุปิสสติงัมมะตะปะตะชะปุคคะติอายุงโกทินชะอัมเปชุโลยะมาเลยดีโลสิทธิ์ผิดตวายมะผิดเลยมานะตัญโญสิผิดเลยสัตติสิชินทาบาเถะเนาะ ဒါကတယောက်ရှင်ဖြစ်ပုံလေးတွေအချင်းရပဲဒီတော့ဒါကရှုဘဘုံနေစနေပဲဦးဇင်းတို့သင်္ခါရတရားတွေမှာအကြောင်းကင်းပြီးတော့ဖြစ်နေတာမဟုတ်တော့မိမိတို့ကဒီအကြောင်းလေးတွေကိုတိုက်ဆိုင်ပေးလိုက်တာနဲ့ဒီနန်တရားကပြန်ပေါ်လာမှာပဲဘာဖြစ်လို့ဒီအကုသို့နန်တရားတွေကိုလည်းရှုနေရလဲအကြောင်းကရှိတယ်ဘယ်လိုအကြောင်းရှိလဲတတ္တဝါဆိုတာကတော်တော်လေးတော့ခက်တယ်ခက်လို့လည်းတတ္တဝါဖြစ်နေတာနဲ့တူပါတယ်နော
ဖြစ်တာကိုသဘောကျတယ်ခုံယူနေတယ်တခါတလေဒေါသဖြစ်နေတာမိမိရဲ့ဒေါသကိုပဲမိမိကပြန်ပြီးဒီလိုဒေါသဖြစ်ရတာကိုသဘောကျတယ်ခုံယူနေတယ်ရာဂဖြစ်တယ်ရာဂကိုပဲပြန်ပြီးတော့တခါရာဂထပ်ပြီးမဖြစ်ဘူးလားဖြစ်တယ်ဒါလေးတွေသိချင်တယ်တပီတော့ပြတပီတော့ဒါတပီတော့သိချင်တာတပီတော့သမီးလေးကိုတပီတော့သိချင်တယ်ခုံယူဘူးလားခုံယူနေတယ်ကိုသားသမီးကိုဘယ်လောက်ချစ်တယ်ဆိုတာကိုခုံယူကြတယ် အလားတူပဲမိမိညာနိုးဒီလိုသားသမီးတို့မိတွေအပေါ်မှာရှင့်ခင်ညာနိုးနေရဒါကိုပဲနှစ်သက်ဖွယ်တခုအဖြစ်နဲ့ပြန်ပြီးတော့ဂုံယူနေကြတယ်ဒါရာဂကိုပြန်ပြီးတော့အာယုံယူပြီးတော့ဒါကတွေထက်ခါထက်ခါဖြစ်နေတာတခါငါဒေါသကသူမြဒေါသနဲ့ဒူတာမဟုတ်ဘူးငါစိတ်ကသူမြစိတ်နဲ့ဒူတာမဟုတ်ဘူးမိမိဒေါသကိုမိမိပြန်ပြီးနှစ်သက်မနေဘူးလားနှစ်သက်နေတယ်ငါမာနကသူမြမာနနဲ့ ดูดาหมอบกุมานะก็กูเปลี่ยนပြီးတော့နှစ်သက်နေတာမရှိဘူးလားရှိနေတာတယ်ဒါကြောင့်အကုသိုလ်တရားတွေကိုလည်းအာယုံယူပြီးတော့အကုသိုလ်တွေထပ်ပြီးတော့ဖြစ်နေတယ်ရာဂတွေထပ်ပြီးဖြစ်နေတယ်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ဒီအကုသိုလ်တရားတွေအပေါ်မှာတွန်တန်နေတဲ့ဒီတဏ္ဍမာနဒိဋ္ဌိစတဲ့ဒီအစွဲတွေကိုလည်းပြန်ပြီးတော့ဖြိုခွဲနိုင်အောင်အတွက်ဝိပဿနာရှုနေရတာကုသိုလ်တရားတွေအပေါ်မှာဒါတဏ္ဍမာနဒိ
ဒါကြောင့်အကုသိုလ်တရားတွေကိုလည်းရှုနေခြင်းဖြစ်တယ်ရှုတဲ့အချိန်ခါမှာဒီအကုသိုလ်တရားတွေကဒီအချိန်ခါမှာတော့အာယုန်ဤသောမနိတိကာရဖြစ်အောင်မိမိကနှလုံးသွင်းလိုက်တဲ့ဒီအကုသိုလ်တရားကဟောတာပဲယောနိသောမနိတိကာရဖြစ်အောင်နှလုံးသွင်းလိုက်တဲ့ဒီကုသိုလ်တရားကလည်းဟောတာပဲဒီတော့ဒီအာယုန်ဤသောမနိတိကာရဖြစ်အောင်ဆိုတာကအဓိကအကြောင်းရင်းဖြစ်တော့ရှင်းနာမှာကန့်နေတဲ့တခြားအကြောင်းတွေကတော့နံပါတ
အဲ့ဒီလိုအာယုံယူလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီဒွါရခေါ်တဲ့ဝိတုတွေကလည်းကျေစုပြုတ်ပေးမယ်အာယုံကလည်းကျေစုပြုတ်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီစကုဒွါရဝိတုစိတ်စိတ်တွေကပေါ်လာမှာပဲဒါပေမဲ့အဲ့ဒီပေါ်လာတဲ့အပိုင်းမှာဒီနန္တရားတွေဥပမာဒီနန္တရားတွေထဲမှာဖတ်တာဆိုကြပါစို့ဉာဏ်နဲ့စိတ်စိတ်တွေမပါဘဲသူဖြစ်နေနေစွမ်းအားမရှိဘူးအဲ့ဒါဉာဏ်နေတဲ့ဖတ်တာစားတဲ့ရှင
Biro dinia pino, bian bioino, uzeno. Wodo rega, wodo burizada, nidia, daddy. Ayongale, aramana burizada, daddy. Aramana burizada, daddy in a jizu bin. Pada urena dinazare, same as lady gale. Nazada in yamina, nidia, zare, daddy in a jizu bin. Elio jizu bu, bilate, a chin kama. Mimiroega. Ionido, menedigara, chicken, miss, we know, agudos of him. Yonido, menedigara, chicken, eh, kudos of him. Taja, Eddie, a young engineer, number de Dwara Utu, no? Number ne, Io, Daddy go put with Daisy Biro. Number no, Ionido, menedigara, appear, don't hope. Yonido, menedigara, appear, choose a jiba, choose a lay in Dina Diadidi, Bolavar. Bolar and Chingama, Dina Diadigo, Mimiga. Shua, shua lagi dia cincang mana, so wibadna banjir, kena bisu bangsa, oh, shua.
ตัวตัวอลุโลบ่ล่ะเนี่ยนันทยาสระสีก้องล่ะไม่สีก้องมาบ่เนาะถ้าจังอึนเนี่ยยุคนั้นน่ะมันติงคราเตียมั่นอยู่เนาะอนิจจังทุกข์อนัตตะลักษณะนี้ตรงตันติปิอกุโลชุบะตรงตายมาขึ้นนี่แหละด้วยนันทยานี่ก็เลยก้องสีอย่างเต็มสีผู้รอหลุอัดนี่แหละไอ้หลุเต็มสีเนี่ยอบัยมายุคนั้นเสียชีวะก็อายุยุบิผิดบ่ได้นันทยานี่ก็ชุบะตรงตับผู้อัตถะตันนี่ธกราสะได้ทุรุธกรามะมาเนาะญญจาถ่าไปเนาะ Daruba Aramananga dawa Obana Wena dinya dinkare winyaneza Ida Aruba ni brese ni dwa aniza dido badati So vidi lo nyunjan thapare Yoniago ayo yubi pipo nire Nadia digo denzi bo suraga Dagaro ajeni be lo mabiro No? Nauta ajeni afin denzi de Sene dekuro shire Eri sene gara wido dime Etekrama popya thapare No? Eri sene nero yogi digo Gonggong momo ไปปิ๊ดတော့เต็มไม่ไปอ่ะดิอะไรสนิทก็တော့ဘယ်လိုလဲလို့မင်းဟိုကျွန်တော်ဆံမင်းပေါ့ဆံမင်းလေးမှာကြည့်လိုက်ဆံမင်းမှာယုတ်တွေကိုတက်ခွဲလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ရှိမလဲ 50 ဘာဝတတကကလဆုရိဇအထကလဥရိဇအထကလဟာရဇအထကလဆိုပြီးတော့ယုတ်ကလအမျိုးစားဘယ်လောက်ရှိလဲ၅မျိုးယုတ်အမျိုးစားကနေစနဲ့၄အဲ့ဒီ၄၄တဲ့မှာနံပါတ်၄ဆိုကြပါစို့ပထဝီပေါ့စပင်းမှာရှိတဲ့ကာယတတကကလမှာရှိနေတဲ့ပထဝီဓာတ်ကိုအာယုံယူလိုက်နော်အဲ့ဒီပထဝီဓာတ်ကိုအာယုံယူပြီးဖြစ်ပေါ်နေတဲ့နန္တရားကိုတစ်ခါရှုကြည့်အဲ့ဒီနန္တရားတွေလည်းတတိကြီးပြောလိုက်မယ်နော် အဘောဓတိဇောဓဝါယောဓစသည်ဖြင့်အဲ့ဒီလိုနန္တရားတွေအဲ့ကာယတတကကလမှာဆယ်လုံးရှိဆယ်လုံးလုံးကိုအာယုံယူပြီးဖြစ်ပေါ်တဲ့နန္တရားတွေကိုသိသိဘာဝတတကကလမှာလည်းဆယ်လုံးရှိဆယ်လုံးလုံးကိုဖြစ်ပေါ်အာယုံယူပြီးဖြစ်ပေါ်နေတဲ့နန္တရားတွေကိုဆက်လက်ပြီးသိသိပြီးတော့အဲ့ဒီနည်းစနစ်အဖြစ်၆ဌာနလေးဆယ်နှစ်ခုဌာနမှာရှိတဲ့ရုပ်တွေကိုတစ်လုံးစီတစ်လုံးစီကိုအာယုံယူပြီးဖြစ်ပေါ်
ကျင်းနေအကျင်းနေနှစ်နှစ်လုံးနဲ့နန်တရားတွေကိုသိသိတဲ့လုံငန်းကတော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းပါတယ်နော်အဲ့ဒီစနေအဖြစ်ယုတ်ဒီနန်တွေကိုသိသိပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ထွေပုဂ္ဂိုလ်ကဒသင့်တက်ပြီးတော့ဘာလုပ်ရလဲနန်ယုတ်ကိုပိုင်းခြားမှတ်တာပြရတယ်ပိုင်းခြားမှတ်တာတဲ့ဆိုတဲ့လုံငန်းကလုံငန်းခွင်မှာဥစဉ်တော့နှစ်ခုဝင်နေတယ်ယုတ်ကိုသိသိတဲ့ကရူပပရိက္ခ ပရိက္ခသိသိတဲ့သိသိတဲ့ဆိုတာကဘာပြောတာလဲညာနဲ့ပိုင်းခြားယူရပဲညာနဲ့ပိုင်းခြားယူလို့ရရင်သိသိလို့ရတယ်လို့ပြောရတယ်ညာနဲ့ပိုင်းခြားယူကြည့်လို့ယူလို့မရရင်တော့သိသိလို့ရတယ်လို့မပြောနိုင်ဘူးပစ္စည်းတစ်ခုကိုမိမိတို့သိသိထားတယ်ဆိုတာအလိုရှိတဲ့အချိန်ခါမှာအသုံးချနိုင်ရဲ့အတွက်သိသိထားတယ်လို့ဒီယုတ်ဒီနန်တွေကိုညာနဲ့ပိုင်းခြားယူတဲ့လုပ်ငန်းရပ်ကိုပဲသိသိတယ်လို့ဒီလိုသုံးထားတ
ကိုယ်တင်းစီထားတယ်တင်းစီထားတယ်ပုံစံတော့မဟုတ်ဘူးအတိစိတ်မှာဒုလောင်ထားတဲ့ဂိုရောင်တစ်ခုအဖြစ်နဲ့ဒုလောင်ရဂိုရောင်တစ်ခုအဖြစ်နဲ့သတ်မှတ်ပြီးတော့တင်းစားပြောတဲ့စကားပဲနော်ရှုလို့ရအောင်လေ့ကျင့်ထားတဲ့စွမ်းအားပြောတာရှုတိုင်းရအောင်လေ့ကျင့်ထားတဲ့စွမ်းအားပဲနော်အဲ့တော့ကျင့်ဖာများစွာထက်ခါတက်ခါရှုကြည့်ရှုလို့ရှုတိုင်းဘယ်အခါမှဆိုရှုလို့ရပြီဆိုရင်တော့ထိုပုဂ္
တဆင့်တက်ပြီးတော့ဘာလို့ရမလဲဒင်းစီရပြန်တယ်ယုတ်နေတဲ့နှစ်ခုပူးတွဲပြီးတော့ဒင်းစီရတယ်ယုတ်ကိုဒင်းစီခြင်းရူပပရိင္ခဟနာမ်ကိုဒင်းစီခြင်းနာမ်အရူပပရိင္ခယုတ်နာမ်ကိုဒင်းစီခြင်းရူပရူပပရိင္ခဟအဲယုတ်နေတဲ့နှစ်မျိုးဒင်းစီရတယ်အဲ့ဒီယုတ်နေတဲ့နှစ်မျိုးဒင်းစီတဲ့လုံငန်းရကိုတော့ မိမိကအာရဏဒွါရအလိုက်ယုတ်တည်နန္ဒီကိုနန္ဒရာတွေကိုသိသိထားတဲ့အတွက်ခုလိုယုတ်နဲ့သိသိတဲ့အပိုင်းမှာလဲအာရဏဒွါရအလိုက်ယုတ်နဲ့နှစ်မျိုးသိသိတာကယောဂီတွေမှာပို့ပြီးတော့အသိဉာဏ်တန်ရှင်းတယ်။တန်ရှင်းတဲ့အခါကျတော့ဥပမာသက္ကုဒွါရဝီထိဆိုကြပါစို့။သက္ကုဒွါရဝီထိ၁၈တိတည်တဲမှာပင်စဒရဝဇ္ဇမ၁၈တိ၁၁လုံးရှိတယ်နော်။
Erima, Mia Otu Yoga, Haria Otu Yopido, Haria Otu Mashiraga, Yodiaga, Nazali. The Paga Uzino, I don't fit a yoga, you buy yo. I don't Nazali, you buy yoga, Yodia, Sisilis, Sedalonga, Nandia. Sago in Jada, Sago to Mipido, Sago to Mashida, Yoga, Nazanelli. Nazalina, you buy yoga, Yodia, Shilonga, Nandia, Sadi, Erilo, Woody, Saint Day Mashida. Mia Odeone, you buy yoga, Yodia, Pitama Bido. Say, said the day, said the canna, the co adomachida, says the lady go, Nandia, said the canna, Dama, Yona, shall quare. Say the canna, Dama, Yonet, Namio, Mio, Gia. And I go, Yonan, Daisy, eh, look, cover. Arilo Yonan, Daisy, be a cajaroma, not the knee of him, but a Yonango, Pincha, Madar. Namaruba, Wawatana, Longan, so be the Jangam Yama, the co tap of that hover. Yonango Daisy and Lady Longanga or Buddha be Badova, Todole, Athena, Dancing Red, Dancing on Bobido, Yosha, Showtwin, Gay on Namaruba, Wawatana, Nayogo, Bancha, Madad, Longan, the co tat, Doche, Bido, Loco, Yonjata, Araga, Valelo, Mido, Bogo, Dadoa, Ziwa, Ada, Mashi, Yona, Yada, she eat, Dilo, Daisy, no? Bogo that was your Adamashi, Yona Miada Silo, Dilo Denzi Bide, Chinkajaroma, Yogi, Duro Gonga. Said the center be Balua Malay. Yuluam, Longanguingo, Piasenga. Anabana Baba, Mahadri Rana, Dog Dan Jinzef, Belu Nunjatale. It is Adawa Gaye Gaya, nobody we had ready, Baidawa Gaye Gaya, nobody we had ready. Is Ada Baidawa Gaye Gaya, nobody we had ready. Idi Ido Slaying Isadawa Gaya Isada Pide Gaya Namuli Gaya Nubadi Gaya Hu Upama Tata Shuleji Di Pibe Wiharadi Nilei Baidawa Gaya Baida Pide Gaya Namuli Gaya Nubadi Gaya Hu Upama Tata Shuleji Di Pibe Wiharadi Nilei Isada Baidawa Gaya Isada Baida Pide Gaya Namuli Gaya nubadi gaya ho upama atata shule shidi piwe wiharadi nile ii dilo nyo jatare. Izada gaya, bhaida gaya, bha gaya rile, yoga bibi, no? Ache gama mula satara garo, adada badada gaya. Adada badada gaya surara garo, wenle twale go dibaima daliba stay naimi so ino yogi dro gong apho bha dream, no? Yog gom yo dream, atane bhoi, no? Daga adada badada gaya. To adada badada gaya, miya pide, garaza gaya. Daga togolung ma sinire. Chowtana liza nagodada ma sinire, budio ubadayo di. No? Budio ubadayo. Yose yodu alome. Ari nagoga adada badada gaya ne, garaza gaya. Dinagu bonlido, ruba kanda, duga yodia. Not Gaya de Kugaro Pale. Tada.